Orang yang selalu melihat nikmat itu hanya ada pada orang yang tak ada pada dirinya, maka dia tak akan bersyukur kepada Allah. Orang yang dia hanya melihat nikmat itu, apa yang dia belum ada, maka dia tak akan bersyukur kepada Allah karena belum dapat nikmat itu. Tapi bila orang akan bersyukur, bila dia sentiasa melihat nikmat yang ada dan bukan melihat kepada nikmat yang tidak ada, yang belum dapat. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqah. Kullu sulama, setiap sulama. Sulama ini jamak daripada kata salamayat atau sulamayat. Apa itu sulamayat? Sendi, baik pada tangan atau pada kaki atau pada seluruh tubuh badan manusia. Sendi itu adalah bahagian-bahagian yang ada dalam tubuh badan yang menjadi memudahkan kepada manusia untuk menggerakkan anggota yang ada sendinya. Yang kalau tak ada sendi, maka anggota itu susah untuk digerakkan. Contohnya, tangan kita nih kan, sendinya ini satu jari saja sudah ada 1, 2, 3, sehingga kita boleh gerak gini sedikit. Yang ini pun boleh gerak nih kan. Kalau kita menggenggamkan, boleh menggenggam semua begini kan. Ya kan. Coba kalau tak boleh digerakkan, tegang macam tu, macam mana nak makan? Kalau tangan kita macam, faham tu? Nak megang sesuatu, kalau tegang macam ni, kan? Nak makan susah, nak megang sesuatu susah, nak berbuat apa-apa susah, ya kan? Tapi oleh Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kemudahan adanya sendi, kita boleh gerak macam ni. Kita boleh gerak boleh gerak macam ni, kita boleh pusing sana pusing sini kan. Ini semua adalah kemudahan yang Allah berikan pada manusia dengan berbentuk sendi pada tubuh badan. Setiap sendi ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam tubuh badan manusia lebih kurang ada 360 sendi. Dengan kata lain, ada 360 nikmat sendi. Ada 360 nikmat sendi. Ini pada sendi saja, belum nikmat mata, pendengaran, lidah, mulut, dan semua anggota badan. Ini Nabi berbicara tentang nikmat sendi dan kemudahan yang Allah berikan kepada manusia dengan nikmat sendi. Faham tu? Coba kaki itu tegang, tak boleh kalau tegang selalu tulangnya, mana boleh duduk bersila. Macam mana kalau orang kakinya tegang, nak pergi sujud, tak boleh sujud. Kalau badannya ini tegang, tulang belakangnya tegang terus, macam mana nak rukuk? Ya kan, tangannya tegang macam ni, macam mana nak bergerak, ya kan? Coba bayangkan, semua yang memudahkan ini adalah sendi yang merupakan nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia. Tapi ramai manusia yang tidak melihat itu sebagai nikmat dah dicipta oleh Allah macam tu, maka dia pun anggap itu normal. Coba kalau tengok orang yang sudah yang lepas aksiden, contohnya, dia punya kakinya diganti dengan besi. Tengok macam mana? Kakinya tegang, tak boleh nak berjalan dengan sempurna, nak duduk pun susah. Faham tu? Yang selepas operation, tulang belakang, dah tak boleh lagi nak rukuk, tak boleh lagi nak sujud. Ya kan? Kita kan dalam kehidupan kita pun nampak orang-orang yang selepas operation tak boleh nak buat seperti mana orang-orang lain yang boleh sujud, boleh rukuk, boleh tendang bola, ya kan? Boleh main bola sepak kan? Coba orang yang diambil sendinya itu macam mana?
Ini berbicara tentang nikmat yang Allah berikan kepada manusia berupa sendi. Nikmat Allah Subhanahu wa taala sangat banyak dan tak ada sesiapa pun yang mampu menghitungnya. Fa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Allah itu mencurahkan kepada kamu nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Nikmat yang zahir, nikmat yang kita nampak, termasuk nikmat mata, sendi, anggota badan dan semua. Nikmat yang batin, ilmu, iman, taqwa, khusyuk, khudu', ma'rifah kepada Allah, itu semua bahagian daripada nikmat yang batin. Dengan demikian manusia ini dianugerahkan oleh Allah dua nikmat yang begitu banyak, tetapi wa qalilun min ibadiyasy syakur. Dengan banyaknya nikmat yang diberi tapi tak ramai yang bersyukur. Wa qalilun min ibadiyasy syakur, sedikit sekali daripada hambaku yang bersyukur. Ayat ini membicarakan bahwasanya banyak nikmat Allah sudah kasih, tapi ramai manusia yang tidak menyadari. Kebiasaannya manusia adalah hanya akan berpikir nikmat yang dia tak dapat. Orang yang dia tak punya kereta, dia akan mengatakan saya belum dapat nikmat lagi, selagi belum dapat kereta. Orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rumah kecil apartemen, dia nak beli rumah besar banglo, selagi belum dapat nikmat tu, belum lagi ada nikmat yang dia boleh dapat. Jadi hanya memikir kepada nikmat yang dia belum ada. Orang yang selalu melihat nikmat itu hanya ada pada orang yang tak ada pada dirinya, maka dia tak akan bersyukur kepada Allah. Orang yang dia hanya melihat nikmat itu, apa yang dia belum ada, maka dia tak akan bersyukur kepada Allah karena belum dapat nikmat itu. Tapi bila orang akan bersyukur, bila dia sentiasa melihat nikmat yang ada dan bukan melihat kepada nikmat yang tidak ada, yang belum dapat. Faham tak? Kalau orang belum punya kereta, dia ada kaki untuk berjalan. Ada orang punya kereta tapi tak ada kaki. Ada orang punya kereta tapi dia buta, tak boleh drive. Faham tak? Jadi dilihat nikmat yang ada depan mata yang kita rasa, barulah dia akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hadza setiap pagi baginda Rasulullah bersabda, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik fa minka wahdaka la syarika lak. Ya Allah, apa saja yang aku dapat di pagi ini dan semua makhluk ini yang dapat daripada nikmat, itu adalah datangnya daripada Engkau dan tiada sekutu bagi Engkau. Faham dong? Hadza berkenaan dengan mengingati nikmat supaya kita bersyukur kepada Allah. Dalam hadis ini lebih spesifik berbicara tentang nikmat sendi dan fungsi dan manfaat kepada sendi. Sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi, bayangkan kalau anggota badan ini kejang semuanya, macam mana kita nak bergerak? Tapi dimudahkan oleh Allah karena ini merupakan nikmat. Maka setiap nikmat ini menuntut kepada seseorang untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa dalam Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, washkuru ala Dauda waf'alu i'malu ala Dauda syukra. Beramallah kamu wahai Daud sebagai tanda syukur kamu. yakni diberi nikmat maka hendaklah bersyukur dengan amal. Bersyukur dengan amal. Syukur ini terbagi kepada dua. Syukur dengan lisan dan syukur dengan hati. Syukur dengan lisan ungkapan alhamdulillah. Syukur dengan hati mengenali nikmat itu datang dari Allah dan menggunakan nikmat di jalannya Allah. Itu syukur dengan hati. Syukur dengan lisan alhamdulillah. Syukur dengan hati meyakini nikmat itu datang dari Allah dan menggunakan nikmat di jalan Allah. Di jalan Allah maksudnya di sini adalah menggunakan nikmat tepat pada tempat yang Allah ridha kalau kita gunakan nikmat tersebut.
Seseorang diberi nikmat mata dan penglihatan, alhamdulillah. Maka ini syukur nikmat lisan. Syukur nikmat hati macam mana? Mengetahui bahwasanya yang memberi mata Allah, yang memberi penglihatan Allah, maka kita menggunakan mata ini untuk hal-hal yang Allah ridha. Baca Quran, memandang alam ini sebagai tanda-tanda kebesaran Allah, melihat kepada manusia dengan pandangan kasih sayang, melihat kepada orang kena musibah dengan pandangan semoga Allah beri sembuh kepada dia, wahakala. Itu nikmat syukur pada nikmat mata digunakan tepat pada tempatnya yang Allah suka dan Allah ridha. Orang diberi nikmat handphone, nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah, alhamdulillah dapat handphone. Syukur dengan hati, tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan kemudahan-kemudahan untuk manusia supaya manusia memanfaatkannya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Menggunakan handphone untuk tengok YouTube Habib Umar, untuk tengok YouTube acara-acara yang baik. Kalaupun akan WhatsApp yang baik. Kalaupun Telegram yang baik. Bila dia akan kufur nikmat, bila dia tengok benda-benda yang tak elok, benda-benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang bersyukur dengan lisan alhamdulillah, tapi perbuatan tak bersyukur. Maka dalam hal ini dia telah kufur kepada nikmat Allah. Dan kufur nikmat adalah bahagian daripada asbab untuk diambil keberkatan nikmat itu oleh Allah atau diambil nikmat itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kufur nikmat, ada kalanya diambil keberkatan nikmat, ada kalanya nikmatnya diambil. Apa maksudnya diambil keberkatan nikmat? Orang diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau keberkatannya diambil oleh Allah, maka dia tak dapat gunakan rezeki itu untuk dia mendapatkan pahala. Itu diambil, dicabut keberkatan nikmat. Nikmatnya ada, tapi keberkatannya diambil. Seperti apa? Contoh tadi handphone. Nikmat. Tapi keberkatannya diambil. Bagaimana? Dia guna untuk hal-hal yang mungkar. Untuk hal-hal yang tak elok. Untuk hal-hal yang tak baik. Jadi handphone itu tidak membawa berkat kepada dia. Handphonenya ada, berfungsi, tapi tidak bawa berkat. Macam mana kalau bawa berkat? Dia dengarkan Quran, ceramah. Dia handphone boleh jadi sebab pahala. Handphone boleh sebab ilmu. Handphone boleh menyejukkan hati. Alat je, ya isinya apa yang kita guna. Sebaliknya sama. Dia diambil keberkatannya bila digunakan handphone untuk dengarkan lagu dangdut. Walau hal-hal yang tak elok. Dia boleh jadi sebab dosa kepada dia. Handphonenya sama, penggunanya yang berbeza. Faham tu? Jadi dengan demikian syukur itu terbagi kepada dua. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Syukur dengan hati, meyakini nikmat itu datang daripada Allah dan menggunakan nikmat di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Kullu sulama minan nasi alaihi sadaqah. Dan setiap kita melihat nikmat itu hendaklah mengingati nama Allah Al-Mun'im. Apa itu Al-Mun'im? Yang maha memberi nikmat. Sehingga kita tengok nikmat-nikmat itu. Nikmat tak semestinya kita tengok. Atau tak semestinya kita yang dapat. Kalau orang lain dapat nikmat, kawan kita dapat nikmat, apa saja nikmat, pertama yang kita kena pikir, Allah maha memberi nikmat. Jadi kalau kita melihat kepada nikmat, itu kan nikmat. Allah itu namanya yang maha memberi nikmat. Maka mana-mana nikmat yang ada di atas muka bumi ini datangnya daripada yang maha memberi nikmat. Jadi walaupun melihat nikmat itu ada pada orang, dia tak tengok orangnya dapat. Dia tak hanya tengok nikmat itu, tapi dia memahami Allah. Allah yang maha memberi nikmat. Kalau kita tidak nampak nikmat, macam mana kita nak paham nama Allah yang maha memberi nikmat? Sebagian orang akan paham Allah maha memberi nikmat kalau aku yang dapat nikmat. Berarti dia batasi Allah itu maha memberi nikmat untuk dirinya saja. Tak boleh paham macam tu. Lalu yang lain orang dapat nikmat siapa yang kasih?
Yang maha memberi nikmat adalah Allah, baik itu nikmat kita yang dapat atau orang lain dapat. Maka kita melihat dengan nikmat, nama Allah yang maha memberi nikmat. Faham tom? Disitulah makna daripada syukur dengan hati. Meyakini datangnya nikmat daripada yang maha memberi nikmat, yaitu Allah. Walaupun nikmat itu kita yang dapat atau orang lain yang dapat. Kalau orang sedar, nikmat itu datangnya daripada Allah yang maha memberi nikmat. Dia tak akan jealous dengan orang. Dia tak akan cemburu dengan orang. Dia tak akan dengki dengan orang bila orang itu dapat nikmat lebih. Yang kasih bukan saya, yang kasih bukan manusia. Dah dikatakan tadi, setiap kali melihat nikmat, kita kena ingat yang maha memberi nikmat. Lalu, kalau kita nampak nikmat, dan nikmat itu datangnya daripada yang memberi nikmat, macam mana kita nak jealous dengan orang itu? Macam mana kita tak puas hati dengan orang itu kalau dapat nikmat, sementara yang kasih dia adalah Allah? Siapa kita nak kata Allah tak betul bagi kepada orang itu? Orang yang jealous kepada orang lain karena nikmat, seakan-akan mengatakan, ya Allah, engkau silap bagi nikmat kepada dia. Tengok aku geram, macam mana dia nak takkan dia geram kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Siapa lagi pandai? Bila orang akan jealous kepada orang lain kalau dapat nikmat, kalau dia tak ingat bahwasanya nikmat itu datang daripada Allah. Dia geram, kenapa bukan aku yang dapat? Faham tom? So jadi mensyukuri nikmat itu adalah satu kewajiban, dan syukur itu terbagi kepada dua, sebagaimana saya katakan, syukur dengan lisan dan syukur dengan hati. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Syukur dengan hati, meyakini nikmat itu datang daripada Allah yang maha memberi nikmat, dan juga menggunakan nikmat tepat pada tempatnya atau tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala.